Horas madihamu manami dohot inanami na soni hangi penaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pacepatam sede program sulu-sulu dohatam. Imana penetupan di lembaga penginjilan Jilefai manang sedang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun termandalu giot patari satu nebata tuhamu. Alani jumolo mena martangiang. Mauliate mahdiho ali debata nami debata jahuba. Syara di bason basan di lemang bodo pehami begi hatami. Huboto jala tung huha persehami. Ia hatami hati kosan hati goran jala gok huha somdoi. Sudi hamina perserot nama jalu hatami taruli sepasum. Atau ngaliamang hataho hatami. Pakulingi mahami asa hubegi hupeop jala hulahu kami. Ai ido sulu-sulu ningolu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Damang dainang nang hang di peneribut pe ia hatan bata si bigiota dohot si peopota ima nanienet sian sada Tesalonika 4 ayat 3 sohnom mari dok disi oddo pinangi doni rohani debata naing badia hamu harurangoni naing pasti di ngomongna soni masahatna ia temen dari nungata ima badia mahamu. Badia mahamu. Tapi tu tekas, ia hatan itu hataon ima sinuraton dohot tinongos ni si Paulus turuas ni debata na adong di Tesalonika. Satikosna yang ruas na di Tesalonika nungas itu tu ruas na persea tu Yesus Kristus. Alanido nunga di babadia debata nasida. Hata di babadia lapatanna di papulik. Di papulik doa kana persea tu Yesus asa gabe hasangapon tu debata. Alanak personil mang dainang tung di boto debata do nabui di pejol mana persiai madabu tu bagasan dosa harorangon ima malu pikiranna gabedang badia tapoto matekas pikiran do mabuan manang manarat gabe madabu tu namar pangalah harorangon atong disosohon dia halo mohon debata asat tung badia jolma aka nang persiape dada holan ditot dina alai dohot di pikiranna asa dohot muse di pangalaho manang parniulaonna damang dainang tung masay tamado uli moluakan persiai marpangalaho di bagasan habadiaon natikos alai sabaliknya tahe tung masay roa moluakan persiai mangulu di bagasan harorangon buta bereng doi sian parang ulo sigano pari. Isarana adong ripe nang persiatu debata. Persiatu Yesus Kristus. Alai malunasi dadang majaga pangalahona ima ala pikiran na idang badia nang perniulan na petong boy gabay dang badia. Gudang lo jalman nang persiatu Yesus nung ngamaripe ibana alai toktong dope tabereng olo gabi maroha-roha tua kahalak na asing boy besirna gabi sega akaripena nang akalak na poso pe nang penang persiato di bata alai molo tang diparmahan pikiran na dang dirajai pangalahona boy dope madabu tu dosa harorangon alanido ngulunai gabedang pas-pas tudungan na
jala dang tau hasangapon tu depata. Idu alana tung disosohon, tung dipodai marhite hatani tu hatta asama sudia nyanjol mana persiai tok tong ma badia. Badia di pikiranna, badia nang di pangalahona. Asama tutu ngulut taon gabe pasu-pasu turuangan tajolma nang tau hasangapon tu depata. Asa tunta pada mapangalahota sian akka hisap-hisap nagarangi. Nang songoni sian late elat teal dohot hosom ni roha. Sudah tahe akka hisap-hisap ni daging. Alemar parangi mahita di bahasan holong natikos dohot habadiaon nasitong. Asa tungguluk taon gabi hasangapon tu debata jala pasu-pasu tu akka dongata. Martang yang mahita. Mau lihat badiho aliamang alanunga sikop hubigi hami hatami. Sepergugui mahami tutu asa tungbadia hami di bagasan pikiran nami. Dohot pangalahon nami. Asa ngulu namion gabi pas-pas turungan nami jala tawa sangapon diho ali amang di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Mau lihat pada mana mendainang sialan nang sipul di bagi hamutan itu hatta nang hutarisuk kami. Tuhan Yesus mama maswita salutna. Sampai tuan pasti petamu se di minggu nanang roh.